Oke kawan, kita hari ini kita mencari lumut. Ya kawan. Ini adalah lumut apa ini bang namanya bang ya? Lumut sutra. Ini jenis lumut tambak apa lumut sawah bang? Lumut tambak. Oh lumut tambak. Nah gini kawan sahabat cara mencari lumut. Kita dicomot aja ya, nggak pakai dikual-kual pakai bambu. Comot-comot aja. Comot-comot aja. Apa tuh saya? Aduh. Iya tak. Netizen. Oke netizen, ternyata dengan memakai lumut kemarin itu kurang pas katanya. Ikannya yang nggak mau makan. Lagi cari lumut lagi. Guys, sekarang agak jauh kita mengambil lumutnya. Kita lihat dulu Bang Fauji pasar mancing kita. Kalau Bang Fauji ini sekali cantol lagi dapat. Berapa hari nggak makan air pasang ikan kelebak. Hai guys. Lumut nomor 2. Nah ini lumut cantik, lumut. Wah. Tuh. Nah, sip. Ini adalah lumut halus terbaik nomor 1 ini guys. Nomor 1. Ini baru nyari lumut ya. Nanti kedepannya kita ngevlog tentang mancing. Mujair atau nila. Beda ya bang ya. Beda. Nila sama mujair. Beda. Tapi kadang orang nila mujair disamain. Nggak beda. Nggak beda ya. Itu bang banyak. Dre, sini.